Bonjour et bienvenue à tous. Soyez bénis dans la présence du Seigneur. Si tu écoutes cette prière, ce n'est pas un hasard. Reste jusqu'à la fin, car ce moment a été préparé pour toi. Saint-Esprit de Dieu, prends le contrôle de ce moment. Envahis cet instant et guide-nous par ton amour. Tu es le Dieu de la guérison complète, esprit, âme et corps. Tu n'abandonnes jamais tes enfants. Que ton nom soit glorifié à travers chaque guérison aujourd'hui. Seigneur Jésus-Christ de Nazareth, je t'invoque. Je me tiens dans une position d'autorité spirituelle pour proclamer la guérison dans la vie de chaque personne qui écoute, par la puissance du sang de Jésus-Christ et par la puissance de ta parole, Seigneur. Bien-aimé, si tu es malade, si tu te sens faible, ou si quelqu'un que tu aimes souffre, reste jusqu'à la fin. Cette parole est pour toi, pour ton bien-être, pour ta guérison. Ainsi parle l'Esprit de Dieu. Selon le psaume 103, celui qui pardonne tes fautes est aussi celui qui guérit toutes tes maladies. Aujourd'hui, je déclare que ta guérison est totale et complète. Chaque partie de ton corps, ton sang, tes organes, tes cellules, tes os, ta moelle, ton système nerveux est purifié et restauré. Proclamation de guérison. Seigneur Jésus, tu pardonnes et tu guéris. Nous proclamons ta guérison divine sur nos vies et sur la vie de tous ceux qui écoutent. Chaque cellule, chaque organe et chaque os est purifié et régénéré par le sang de Jésus. Nettoyage de toutes infections. Régénération cellulaire. Système immunitaire pleinement opérationnel. Toute maladie, attaque ou flèche contre moi, ma famille ou mon entourage sont anéantis par le sang de Jésus et le feu du Saint-Esprit. Seigneur Jésus, éloigne de moi toute attaque de l'ennemi. Enveloppe mon âme de ta paix et de ta guérison. Protection sous le sang de Jésus, je suis protégé, restauré. Sous le sang de Jésus, je suis invisible aux yeux des ténèbres et des méchants. Amen. Selon le psaume 41, l'Éternel le soutient sur son lit de douleur. Il le soulage dans toutes ses maladies. Dieu te soutient sur ton lit de douleur. Je prophétise que ce lit de maladie ne sera pas un lit de mort. Maintenant, la fièvre tombe, l'inflammation se résorbe, les infections disparaissent. Saint-Esprit, envahis cet instant, que toute barrière spirituelle tombe, que tout plafond invisible se fissure, que l'atmosphère change maintenant. Nous déclarons que tu es le Dieu qui guérit, le Dieu vivant. Ouvre les cieux, envoie ta guérison, envoie ta parole pour guérir tes enfants. Nous proclamons la guérison, nous proclamons guérison, nous proclamons guérison. Guéris tes enfants, Seigneur, libère tes enfants. Descends de ton trône de gloire, agis dans la vie de tes enfants, agis dans la vie de ton peuple. Ô Père éternel, par ton sang, Seigneur Jésus, libère ton peuple, libère-nous maintenant, Papa. Nous t'invoquons, Saint-Esprit de Dieu, nous invoquons ton feu. Saint-Esprit, viens en nous, fais couler ta vie en nous. Viens dans notre esprit, viens dans nos âmes, viens dans nos cœurs, entre dans nos poumons, entre dans nos corps, libère-nous, délivre-nous, guéris-nous, Seigneur Jésus. Viens, Esprit de Dieu, viens, nous avons besoin de toi. C'est le moment. Nous proclamons maintenant la guérison de toutes sortes de maladies héréditaires. Toutes les maladies de la lignée s'arrêtent ici et maintenant. Votre règne est terminé aujourd'hui même. Ce corps est le temple du Saint-Esprit. Vous n'avez aucun droit sûr sur cette vie. Jésus-Christ a tout payé à la croix de Golgotha. Le sang de Jésus parle plus fort que les maladies héréditaires des ancêtres. Le sang de Jésus parle plus fort que les cycles répétitifs des anciens. Que le système immunitaire se rééquilibre aujourd'hui. Au nom tout-puissant et glorieux du Seigneur Jésus-Christ de Nazareth, je scelle cette prière, cette guérison dans le sang de Jésus pour toujours. Amen. Psaume 6. Éternel, ne me punis pas dans ta colère et ne me châtie pas dans ta fureur, aie pitié de moi, Éternel, car je suis sans force. Guéris-moi, Éternel, car mes os sont tremblants, mon âme est toute troublée, et toi, Éternel, jusque à quand? Reviens, Éternel, délivre mon âme, sauve-moi à cause de ta miséricorde,
car celui qui meurt n'a plus ton souvenir. Qui te louera dans le séjour des morts? Je m'épuise à force de gémir, chaque nuit ma couche est baignée de mes larmes, mon lit est arrosé de mes pleurs, j'ai le visage usé par le chagrin, tous ceux qui me persécutent le font vieillir. Éloignez-vous de moi, vous tous qui faites le mal, car l'Éternel entend la voix de mes larmes, l'Éternel exauce mes supplications, l'Éternel accueille ma prière. Tous mes ennemis sont confondus, saisis d'épouvante, ils reculent, soudain couverts de honte. Psaume 30. Je t'exalte, ô Éternel, car tu m'as relevé. Tu n'as pas voulu que mes ennemis se réjouissent à mon sujet. Éternel mon Dieu, j'ai crié à toi et tu m'as guéri. Éternel, tu as fait remonter mon âme du séjour des morts. Tu m'as fait revivre loin de ceux qui descendent dans la fosse. Chantez à l'Éternel, vous qui l'aimez, célébrez par vos louanges sa sainteté, car sa colère dure un instant, mais sa grâce toute la vie. Le soir arrivent les pleurs, et le matin l'allégresse. Je disais dans ma sécurité, je ne chancellerai jamais. Éternel, par ta grâce, tu avais affermi ma montagne, tu cachas ta face et je fus troublé. Éternel, j'ai crié à toi, j'ai imploré l'Éternel. Que gagnes-tu à verser mon sang, à me faire descendre dans la fosse? La poussière a-t-elle pour toi des louanges? Raconte-t-elle ta fidélité? Écoute, Éternel, aie pitié de moi. Éternel, secours-moi. Et tu as changé mes lamentations en allégresse, tu as délié mon sac, et tu m'as ceint de joie, afin que mon cœur te chante et ne soit pas muet. Éternel mon Dieu, je te louerai toujours. Psaume 38. Éternel, ne me punis pas dans ta colère, et ne me châtie pas dans ta fureur, car tes flèches m'ont atteint, et ta main s'est appesantie sur moi. Il n'y a rien de sain dans ma chair à cause de ta colère, il n'y a plus de vigueur dans mes os à cause de mon péché, car mes iniquités s'élèvent au-dessus de ma tête. Comme un lourd fardeau, elles sont trop pesantes pour moi, mes plaies sont infectes et purulentes par l'effet de ma folie. Je suis courbé, abattu au dernier point, tout le jour je marche dans la tristesse, car un mal brûlant dévore mes entrailles, il n'y a rien de sain dans ma chair. Je suis sans force, entièrement brisé, le trouble de mon cœur m'arrache des gémissements. Seigneur, tous mes désirs sont devant toi, et mes soupirs ne te sont point cachés. Mon cœur est agité, ma force m'abandonne, et la lumière de mes yeux n'est plus même avec moi. Mes amis et mes connaissances s'éloignent de ma plaie, et mes proches se tiennent à l'écart. Ceux qui en veulent à ma vie tendent leurs pièges, ceux qui cherchent mon malheur disent des méchancetés, et méditent tout le jour des tromperies. Et moi, je suis comme un sourd, je n'entends pas. Je suis comme un muet qui n'ouvre pas la bouche, je suis comme un homme qui n'entend pas et dans la bouche duquel il n'y a point de réplique. Éternel, c'est en toi que j'espère. Tu répondras, Seigneur mon Dieu. Car je dis, ne permets pas qu'ils se réjouissent à mon sujet, qu'ils s'élèvent contre moi si mon pied chancelle, car je suis près de tomber et ma douleur est toujours devant moi. Car je reconnais mon iniquité, je suis dans la crainte à cause de mon péché, et mes ennemis sont pleins de vie, pleins de force. Ceux qui me haïssent sans cause sont nombreux. Ils me rendent le mal pour le bien, ils sont mes adversaires parce que je recherche le bien. Ne m'abandonne pas, Éternel, mon Dieu, ne t'éloigne pas de moi. Viens à hâte à mon secours, Seigneur, mon salut.
Psaume 103. Mon âme bénit l'Éternel. Que tout ce qui est en moi bénisse son saint nom. Mon âme bénit l'Éternel et n'oublie aucun de ses bienfaits. C'est lui qui pardonne toutes tes iniquités, qui guérit toutes tes maladies. C'est lui qui délivre ta vie de la fosse, qui te couronne de bonté et de miséricorde. C'est lui qui rassasie de bien ta vieillesse, qui te fait rajeunir comme l'aigle. L'Éternel fait justice, il fait droit à tous les opprimés. Il a manifesté ses voies à Moïse, ses œuvres aux enfants d'Israël. L'Éternel est miséricordieux et compatissant, lent à la colère et riche en bonté. Il ne conteste pas sans cesse, il ne garde pas sa colère à toujours, il ne nous traite pas selon nos péchés, il ne nous punit pas selon nos iniquités. Mais autant les cieux sont élevés au-dessus de la terre, autant sa bonté est grande pour ceux qui le craignent. Autant l'Orient est éloigné de l'Occident, autant il éloigne de nous nos transgressions. Comme un père a compassion de ses enfants, l'Éternel a compassion de ceux qui le craignent. Car il sait de quoi nous sommes formés, il se souvient que nous sommes poussière. L'homme, ses jours sont comme l'herbe, il fleurit comme la fleur des champs. Lorsqu'un vent passe sur elle, elle n'est plus, et le lieu qu'elle occupait ne la reconnaît plus. Mais la bonté de l'Éternel durera jamais pour ceux qui le craignent, et sa miséricorde pour les enfants de leurs enfants, pour ceux qui gardent son alliance et se souviennent de ses commandements afin de les accomplir. L'Éternel a établi son trône dans les cieux et son règne domine sur toutes choses. Bénissez l'Éternel, vous ses anges qui êtes puissants en force et qui exécutez ses ordres en obéissant à la voix de sa parole. Bénissez l'Éternel, vous toutes ses armées qui êtes ses serviteurs et qui faites sa volonté. Bénissez l'Éternel, vous toutes ses œuvres dans tous les lieux de sa domination. Mon âme bénit l'Éternel. Psaume 107. Louez l'Éternel, car il est bon, car sa miséricorde durera toujours. Qu'ainsi disent les rachetés de l'Éternel, ceux qu'il a délivrés de la main de l'ennemi, et qu'il a rassemblés de tous les pays, de l'Orient et de l'Occident, du Nord et de la mer. Ils erraient dans le désert, ils marchaient dans la solitude, sans trouver une ville où ils pussent habiter. Ils souffraient de la faim et de la soif, leur âme était languissante. Dans leur détresse, ils crièrent à l'Éternel, et il les délivra de leurs angoisses. Il les conduisit par le droit chemin pour qu'ils arrivassent dans une ville habitable. Qu'ils louent l'Éternel pour sa bonté et pour ses merveilles en faveur des fils de l'homme. Car il a satisfait l'âme altérée, il a comblé de bien l'âme affamée. Ceux qui avaient pour demeure les ténèbres et l'ombre de la mort vivaient captifs dans la misère et dans les chaînes, parce qu'ils s'étaient révoltés contre les paroles de Dieu, parce qu'ils avaient méprisé le conseil du Très-Haut. Il humilia leur cœur par la souffrance, ils succombèrent et personne ne les secourut. Dans leur détresse, ils crièrent à l'Éternel et il les délivra de leurs angoisses. Il les fit sortir des ténèbres et de l'ombre de la mort et il rompit leurs liens. Qu'il loue l'Éternel pour sa bonté et pour ses merveilles en faveur des fils de l'homme, car il a brisé les portes d'airain, il a rompu les verrous de fer. Les insensés, par leur conduite coupable et par leurs iniquités, s'étaient rendus malheureux. Leur âme avait en horreur toute nourriture, et ils touchaient aux portes de la mort. Dans leur détresse, ils crièrent à l'Éternel, et il les délivra de leurs angoisses. Il envoya sa parole et les guérit, il les fit échapper de la fosse. Qu'il loue l'Éternel pour sa bonté et pour ses merveilles en faveur des fils de l'homme. Qu'ils offrent des sacrifices d'action de grâce, et qu'il publie ses œuvres avec des cris de joie. Ceux qui étaient descendus sur la mer dans des navires et qui travaillaient sur les grandes eaux, ceux-là virent les œuvres de l'Éternel et ses merveilles au milieu de l'abîme. Il dit, et il fit souffler la tempête qui souleva les flots de la mer. Ils montaient vers les cieux, ils descendaient dans l'abîme, leur âme était perdue en face du danger. Saisis de vertige, ils chancelaient comme un homme ivre, et toute leur habileté était anéantie. Dans leur détresse, ils crièrent à l'Éternel, et il les délivra de leurs angoisses. Il arrêta la tempête, ramena le calme, et les ondes se turent. Ils se réjouirent de ce qu'elles s'étaient apaisées, et l'Éternel les conduisit au port désiré.
qui loue l'Éternel pour sa bonté et pour ses merveilles en faveur des fils de l'homme, qui l'exalte dans l'assemblée du peuple et qui le célèbre dans la réunion des anciens. Il change les fleuves en désert et les sources d'eau en terre desséchée, le pays fertile en pays salé à cause de la méchanceté de ses habitants. Il change le désert en étang et la terre aride en source d'eau, et il y établit ceux qui sont affamés. Ils fondent une ville pour l'habiter, ils ensemencent des champs, plantent des vignes, et ils en recueillent les produits. Il les bénit, et ils deviennent très nombreux, et ils ne diminuent point leur bétail. Sont-ils amoindris et humiliés par l'oppression, le malheur et la souffrance? Verse-t-il le mépris sur les grands? Les fait-il errer dans des déserts sans chemin? Il relève l'indigent et le délivre de la misère. Il multiplie les familles comme des troupeaux. Les hommes droits le voient et se réjouissent, mais toute iniquité ferme la bouche. Que celui qui est sage prenne garde à ces choses et qu'il soit attentif aux bontés de l'Éternel.